An Domhnach a bhí ann. Bhí grúpa gasóga ag siúl sna sléibhte. Chonaic siad ceo ar bharr na sléibhte. Cheap Seán go raibh an ceo dainséarach. Bheartaigh ceannaire an ghrúpa nach raibh sé uafásach agus lean siad ar aghaidh. Tar éis tamaill stop Liam agus Rónán. Bhí siad ag caint faoin gceo. Dúirt Liam go raibh an ceo ag éirí níos troime. Dúirt Liam go gcaithfeadh siad brostú nó go gcaillfear iad. D'imigh an grúpa ar aghaidh gan Liam agus Rónán. Chaill an grúpa radharc na súl ar Liam agus Rónán. Ghlaoigh siad amach chucu ach ní bhfuair siad aon fhreagra. Rug Pól ar an bhfón póca agus chuir sé glaoch ar na seirbhísí éigeandála. Tháinig an tseirbhís tarrthála heileacaptair i gcabhair orthu. D'aimsigh siad Rónán agus Liam agus d'ardaigh siad ar bord iad. Tugadh go dtí an ospidéal iad. Cúpla lá ina dhiaidh sin, bhuail siad le chéile i gclubtheach na nGasóg. Dúirt Pól go raibh áthas air go raibh gach duine slán sábháilte. Dúirt Rónán gur fhoghlaim siad ceacht an lá sin, gan dul amach ag siúl sa cheo arís.